Assalamu ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa tayyibin at-tahirin summa ila hadrati syekhina wa sanadina wa umdatina wa umdatina dunya wa ukhra wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa muqaddami wa ashabihi wa babina min surjan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in summa ila jami'il ulama'il amilin alladhina ballaguna dinal islam khususan ila ruhi وإلى روح من رسولهم وفرهم وخصوصا صنع هذا الكتاب وإلى روائج المسلمين خصوصا بائنا وأماتنا شر الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى من اجتمعنا هنا بالسبب واليدين على ما نصر صالح شاء الله لنا يا الله ولو الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير تغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا نعم المولى نعم الناصر والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, malam hari ini di malam yang ke-27 bulan Dzulqa'dah Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di malam yang pada saat ini kita berada dalam situasi yang kurang mudah-mudahan lewat pertemuan malam hari ini di kajian rutin setiap Selasa Ganjil 1, 3, dan 5 mengikuti kajian kitab Syarah Al-Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu dan Masjid Nurul Fatah Jalan Raya Demak. Mudah-mudahan diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga wabah yang tengah menimpa negeri kita, semoga rakyat Indonesia khususnya umat manusia di seluruh diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah, diberikan kekuatan menghadapi semuanya. Semoga selalu diiringi limpahan barokah dari para aulianya, dan juga semoga kelak semuanya mendapatkan syafaat dari junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan oleh Allah tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang saleh dan salihah, pemimpin-pemimpin kita semoga selalu diberikan hidayah oleh Allah, diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan pertolongan oleh Allah, menjadi pemimpin-pemimpin kita yang adil, bijaksana,
sayang dan cinta kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri yang teramat sangat kita cintai ini, semoga selalu di dalam perlindungan, penjagaan Allah. Jadikan negeri yang aman, tenang, tentram, dan rakyatnya makmur serta sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bi asari wa bi darajati bid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alima wujudatu fi minka wa alfaqallala a'dada wa alima ikhtiyajaka ila fadlihi fakassara. Ini pasal yang ke-131, hikmah. Allah memberikan kewajiban sholat kepada kita dalam sehari semalam hanya 5 waktu, dan Allah memperbanyak pahala madat yang ditaruh di dalam 5 waktu. Apa hikmahnya? Satu, karena Allah tahu kita ini hambanya yang lemah. Makanya tidak seperti umat-umat dahulu besar-besar kuat. Ini satu, sehingga jumlah sholat yang diwajibkan kepada kita karena Allah memberikan keistimewaan kepada Rasul sebagai manusia yang paling dicintai, dan kita terkena imbasnya, juga termasuk umat yang paling utama di antara umat-umat sebelum. Nah, itu kita diberikan dispensasi besar yang asalnya 50 waktu menjadi 5 waktu. Dan Allah tahu kalian-kalian ini hamba Allah yang sangat membutuhkan pemberian Allah yang sangat banyak, yang sangat besar. Makanya Allah sedikitkan jumlah sholat, akan tetapi Allah berikan pahala di dalam sholat itu seperti sholat 50 waktu. Ini satu kelebihan kita. Jadi ini lewat peristiwa Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj itu satu perintah sholat, Nabi dipanggil langsung. Satu-satunya perintah ibadah umat Islam yang tidak melalui malaikat Jibril, langsung dari Allah, itu adalah perintah sholat. Makanya jaga sholat kalian. Yang kedua, saat sholat ini, perintah sholat, Nabi diberikan keringanan. Asalnya 50 waktu menjadi 5 waktu. Itu lewat negosiasi yang panjang. 50 waktu dikisahkan dalam satu hadis turun, bertemu dengan Nabi Musa di langit yang ke-6. Nabi Musa memberikan saran-saran, akhirnya Rasul kembali menghadap kepada Allah, sujud kepada Allah. Diberikan dispensasi 5 sampai tersisa 5 waktu. Dan Nabi Musa kembali memberikan saran.
untuk meminta dispensasi lagi. Tapi inilah kecerdasan Rasulullah SAW. Kalau ini saya minta lagi, maka umat saya tidak jadi mendapat apa-apa. Nek kari limo dikorting limo sama oleh apa? Ada fungsi sholat sakulu akeh. Kalau ini kalau sebutakan ada 24 khasiat kalau nggak dapat kan rugi. Nah ini waktu Isra Mi'raj. Yang kedua, Nabi Isra Mi'raj itu dapat pemberitahuan dari Allah kalau umat Nabi apabila melakukan kebaikan satu dibalas minimal 10 sampai 700 kali. Apabila melakukan kejelekan maka dicatat sama seperti kejelekan yang diperbuat, satu dicatat satu. Ini berbeda dengan yang diberlakukan pada umat sebelumnya. Umat sebelumnya satu kebaikan dicatat satu, satu kejelekan dicatat satu. Nah, ini peristiwa Isra Mi'raj. Kita dapat dispensasi kullu hasanatin tudha'u bi akhiratiha ila sab'i mi'ati dzikrin. Ayat Qur'annya man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalih. Siapa yang berbuat baik maka bagi dia 10 semisal dari kebaikan yang dia lakukan. Ini kita patut bersyukur. Makanya pada peristiwa Isra Mi'raj kita dianjurkan mengadakan peringatan. Apa peringatan itu? Wujud kita bersyukur kepada Allah. Satu, memberikan keringanan kewajiban sholat, asalnya 50 menjadi 5. Dua, kita bersyukur karena satu kebaikan kita diganti dengan 10 sampai 700. Yang ketiga, peristiwa Isra Mi'raj Nabi diberikan 2 ayat. 2 ayat surat Al-Baqarah yang terakhir penutup ayat 285 dan 286. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah sampai terakhir wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Itu yang terpenting dalam ayat ini, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil. Ini Nabi memohon kepada Allah, ya Allah, ampun sampeyan siksa umat kula sing nglampahi dosa boten semua. Ya Allah, sampeyan sepunten pun sesukane beban sing umat kula boten mampu memilih. Ini permohonan Nabi akhirnya dikabulkan oleh Allah. Jadi kita harus yakin apapun ujian kita, ujian yang diberikan Allah kepada kita itu sebatas kemampuan, tidak akan melebihi. Sampeyan ojo putus asa, jangan berkecil hadapi, tapi lewat tuntunan Rasulullah. Jadi khasiat 2 ayat ini kita sampai waca rutin, nang omah sampai boten bakal kelebonan setan, jin, santet boten. Jadi ayat ini belum diberikan di dunia, sudah diberikan Allah kepada Rasul saat Isra Mi'raj. Padahal ayat ini diturunkan di Madinah nanti, tapi belum diturunkan sudah diberikan. Itu lewat peristiwa Isra wal Mi'raj. Oleh Isra Mi'raj sing nomor 5, lo dudu nomornya. Nggih, sampeyan nek dudu lah gak ngerti ya. Nggih, kan perlu ngaji. Oleh Isra Mi'raj yang kelima, siapa-siapa yang berbuat dosa besar itu kalau ingin tobatnya diterima oleh Allah harus waqfat dulu anfusakum, harus kami kasih. Seperti kami kasih dibunuh dirinya sendiri. Itu kalau berbuat dosa besar. Kalau ingin diampuni sama Allah, bunuh diri.
baru diampuni. Tapi kita diberikan keringanan. Kalau kita berbuat dosa besar sekalipun, banyak sekalipun, walaupun nyundul langit, menyentuh langit, kalau kita mau bertobat kepada Allah sebelum dua perkara, sebelum matahari terbit dari ufuk barat atau sebelum nafas seada di tenggok, sebelum sekarang, taubat kita diterima oleh kurang nopo sampeyan. Makanya sangat penting sekali kita mengadakan peringatan Isra wal Mi'raj. Itu ungkapan syukur kita mendapat anugerah yang teramat sangat besar sekali. 50 dari 5 sampai 5 yang bulat piye ngerjakno 50 lho. Kalau sampai lah bulat dikei 50 mana sampai dikei 1 nglakoni apik dibales 10 sampai 700 sampai dikei ayat perlindungan loro Al-Baqarah 2 ayat yang terakhir. Jadi surat Al-Baqarah itu ada 286 ayat. Di ayat yang terakhir 285 28 itu sampai moco kate turu sampai moco sampai dijogo malaikat sampai mati sampai ngelilir santet kobongan omah sampai dijogo gak bakal kemalingan gak bakal kobongan. Niku khasiate 2 ayat yang oleh-oleh kok ngedep nang Gusti lu sampe nah tak Isra Mi'raj gak gelem kan. Dan niku perlu nih Isra Mi'raj pun sakniki dibahas. Kenapa jumlah rakaat salat kita ini tidak sama dengan dahulu? Dahulu 5 waktu, 50 waktu, sekarang 5. Allah sayang. Ini Allah Maha Penyayang dan Maha Pengasih serta Pemurah kepada hamba-hambanya, terutama kepada umat baginda Nabi Sallallahu. Lewat apa? Di antaranya sholat yang diwajibkan kepada kita hanya 5 waktu. Yang kedua, pahalanya dilipat gandakan. 1 sholat padha karo 10 sembahyang. Berarti lek 5 padha karo 50. Lho niki lho istimewa. Nggih 50 waktu dadi 5. Berarti 1 makili 10. Oh nggih, iki diterangake. Ayate pundi lho niku ayate teng surat An-Nisa ayat 28. Yuridullahu ayyukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah itu menginginkan kemudahan kepada kalian. Allah enggak sulit. Allah tahu kamu itu makhluk yang diciptakan dalam keadaan lemah. La yukallifullahu nafsan illa wus. Allah tidak memberikan beban kepada kamu kecuali sekuat tenaga kamu. Dibebani pun terbebani sampean. Gak iso ngadeg sembahyang ambek lungguh, gak iso ambek lungguh ambek turu miring, gak iso turu miring turu melungguh, gak iso turu melungguh isyarat, gak iso sak iso. Pokok selagi niku tek waras wajib sembahyang. Enak to, enak zaman Pak Harto biyen dibanding zaman sakniki. Ya Allah, kudu sabar. Ingat, Allah tidak memberikan la tuhammilna ma la taqata lana. Ini permohonan Rasul sudah dikabulkan sama Allah. Ya Allah, jangan kau bebani saya dan umat saya yang melebihi beban yang mampu dipikul. Ini dijawab kalau enggak, siap. Ini ujian Allah. Jadi apa ujian kita ini sebatas kemampuan kita. Ada sampai sing sabar. Sampai tugasnya ojo lali perhatian kewajiban nang pangeran. Ojo sampai tambah ninggal perintah perkara ujian ngeten. Sampai ujian opo niki gak sepiro. Zaman PKI tambah nemen piye? Zaman penjajahan tambah nemen. Sampai niku saya enak jian. Mau cukup
sahabatnya gak karuan nih. Ada nih nopo. Santar tak ono sing tuwek-tuwek niku jaman Gestapo nggih. Iso ana syukur dilampahi sak mampune. Sing penting kewajiban apa aja ditinggal. Terus aja lali ndedonga nang Gusti. Senjata utama mukmin itu adalah berdoa. Doa silahul mukmin. Berdoa dengan rendah diri. Ojo sombong. Ud'u rabbakum tadarruan. Doalah kepada Allah tadarru. Nggih, tadarru itu merendahkan diri serendah-rendahnya. Akuilah aku itu lemah, bodoh, banyak dosa, banyak teledor, banyak niku sampeyan nakoni. Ojo nuntut doae. Sampeyan gak diwalik karo pangeran niku wis nek delok mokong sampeyan iki. Piye niku doa kono. Ya Allah, kula salah kula keliru. Kula kali Pak Yai kurang ajar, kula kali ngaji boten merhatekno, kula kali zikir teng panjenengan boten. Niki supaya eling iso kengeten niku supaya sampeyan balik eling mati. Loro cek gak godang dunya. Niku perlu jangan boleh ketok wong mati malah balik. Wedi mati niku mesti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mati niku sono catetane. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjal. Tidak ada satupun orang yang mati kecuali atas seizin Allah berdasarkan ketetapan yang sudah ditentukan. Ya Allah, seperti sing penting sampean siap-siap. Ya Allah, husnul umpama kena loro Nabi murui kon nek kena loro ayyuma muslimin da'a bila illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin arba'ina marra fi maradi famata fi dhalikal marad u'tiya ajra syahidin wa in bari'a wa qad ghufirat lahu dhunubu wa in kanat misla sadal bahr al-hakim wa tabrani. Muslim mana saja yang apabila dalam keadaan sakit kemudian dia mau membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, iku dungane sinten? Nabi yo niku Ismul A'dzam. Jadi Ismul A'dzam banyak sekali, di antaranya doa Nabi Yunus. Sopo-sopo sing lara wong iki Islam nggih gelem maca dungane Nabi Yunus ping 40 famata kemudian dia mati u'tiya ajra syahidin maka dia akan diberikan pahala seperti pahala orang mati syahid. Wa in bari'a jika dia sembuh bari'a maka dia kondisi sembuh wa qad ghufirat lahu dhunubu dalam keadaan sembuh sedangkan semua dosa-dosanya juga telah dihapuskan oleh ojo sahabat iki loro niku sampean kudune sing akeh nyebut nang pangeran sing akeh dungane sing iki loro ngene ku dungane sampean maca dungane iki di antaranya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh ing 40 wong loro iki lak pilihane loro lek gak waras tapi enak sampai nek gelem maca niki umpama matine mati syahid. Wong mati syahid iku dikek 7. Siji dosae kabeh disepuro. Matine mboten krasa, siksa kubur diilangi, ditangekno teko kubur aman gak kenek teror-teror dina kiamat. Besok kupluke sirahe dikek mahkota teko mutiara sing nilene luwih apik ketimbang dunya saisi. Terus nomor 6 besok iso nulungi keluargae 70 sing wajib menuju neraka iso sampean angkat 70 dulur sampean junjung nomor 7 dikawin widodari kabeh 70
lah enak. Dene sampai panas wa in bari'a wa qad ghufirat lahu. Kamu jika sembuh maka kamu sembuh dalam keadaan semua dosa-dosa telah diampuni oleh Allah. Enak sih. Ojo sahabat dikei loro dungo, dikei melarat ojo sahabat dungo. Jadi sing dikei nolong sing paling enak. Itu sifatnya hanya sementara. Boten sak teruse. Wong loro ya iso sehat, wong melarat iso ngono lho nggih. Jangan sahabatan putus asa. Niku dudu wong iman. Innahu la ya'asu min rauhillah illal qaumul kafirun. Sesungguhnya siapa tidak ada yang berputus asa kecuali dia orang-orang kafir. Orang iman itu tetap optimis, tetap semangat. Nek oleh nikmat syukur, nek oleh ujian sabar sudah. Al imanu nisfun fi sabri wa nisfun fi syukri. Rawu Tabrani wal Bayhaqi. Iman niku kuncinya mek loro. Pilihane mek loro iman niku. Kanan kiri oke. Nisfun fi sabri wa nisfun fi syukri. Separuh sabar, separuh syukur. Sabar ini tidak ngarep. Iki menunjukkan wong iman iku dudu gone urip nang donya. Nang donya iku akeh ujian. Wong iman iku desa besok ana akeh. Ndak apa-apa. Wong donya wis dilu ae. Nggih. Wonten sing sabar. Iku wacana nggih. Alima wa sapa Allah. Wujudan tufi ing wujude apes mingka saking sira. Allah tahu kamu itu lemah. Ayyuhal muridu eling-eling wong kang arep usul dhateng Gusti Allah. Li anna taqata krana sakmene kekuatan al-basyariyata kang bangsa menungso iku latak diru ora mampu apa kekuatan menungso ala dawamit tajalli ing atase langgenge ngedeng al-ilahi kang bangsa pangeran. Allah ro sampeyan niku gak kuatan nek jak ngedep Allah niku gak iso kuat. Nek terus-terusan kakean dijak ngedep pangeran niku sampeyan mboten mampu. Sebab pangeran niku padhang kaya ngeten iki. Sampeyan ngedep nur niki sik nure saka pangeran. Sangat pecicini terus mboten kuat sampeyan suwe. Semono wong iku ngedep Allah. Allah niku terang, Allah niku padhang sempur sampeyan penuh kekurangan. Umpama ngedep terus iki mboten kuat. Yang sing kuat ngedep langgeng niku sing status sepo sak level baru kuat. Kita sama Allah ndak ada level jauh. Dijak ngaji titik, suwe titik karisnya kok keruget-keruget, piritan titik, suwe nirek. Jadi ngoten niku menungso, tapi nek dijak nang warung, ya dijak jagongan, karaoke, joget, masih jam-jaman, kopi sak gelas niku. 3 jam petang jam karena sing didep sejenis. Nah kita ngedep Allah niku zat sing moho-moho. Mboten kuat lek gak sampean atine wong bersih niku betah baru. Wis kuwi sak level, nggih sampean ditempleni sifat-sifate Allah. Nggih niku para makane perwali niku betah, nikmat kalau nikmat lek gak ngedep. Karena memang sudah ditempeli sifat-sifatnya. Kalau kamu ingin seperti itu, ya bersihkan. 1, hilangkan hasratmu terhadap dunia. 2, bebaskan dirimu dari pengaruh hawa nafsu. 3, perbanyak berzikir kepada. 4, selalu bertobatlah kepada Allah. Akonono dosa terus jaluka sepuh. Niki wali sedaya ngeten iki. Ambek donya mboten grangsang. Nggih sing didhisikno karepe pangeran diku karepe nafsu sampeyan. Seneng zikir di mana saja. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim
sampean kuat ngadep Allah ngeten. Sampean jek kotor, semakin kotor, mencolot koyo ketok masjid ngeten. Jek jerone apik mencolot. Nek ana rada senenge niku jek rada bersih ya. Senenge nemen yo bersine nemen kayak gitu. Jadi Allah tahu kekuatan manusia dalam menghadap Allah itu tidak bisa lama, tidak bisa kontinu, terus menerus tidak bisa. Faqallala mongko nuli nyedhidhikaken sapa Allah adada ing pira-pira wilangane mengkono salat bijak lil khamsina kelawan dadekno 50 salat khamsatan ing dadi 5 heran ro sampeyan gak kuat apes apa meneh umat Kanjeng Nabi umure cendek-cendek cilik-cilik nggih cilik-cilik siji karo umat biyen umure dawa-dawa gedhe ane sampeyan iki oleh diskon tok pisan aja ngersulo sampeyan soleh enak tok sedaya umat-umat biyen nabi-nabi biyen iku kepingin dadi umate Kanjeng sedaya dadakno sampeyan gak njaluk lahir krocot langsung dadi umate Kanjeng. Makanya setiap mukaddimah niku sering kali kita mendengar alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal terpuji kaya Allah yang telah menjadikan saya sebagai umatnya raja para nabi dan raja para roh. Kadek jaluk Nabi Isa kepingin dari umat Kanjeng Nabi, Nabi Musa kepingin lho ojo Rasulullah sahabat ojo syukuro terus alhamdulillah. Maqallah ini saya dari 5 wa alimalan weruh sapa Allah ikhtiyajaka ing oleh butuh sira ila fadli maring peparinge anugrahe Allah lu sampai niku nglarat butuh pewewe sing kathah sampai niku kakek dosa mokong dablek mangane pangeran ngekeki bayaran gede cek gak sampai tekor ya cek gak sampai besar pengeluaran daripada pemasukan mangane ganjaran kata didekek nang jero sembahyang siji dikeki padha karo 10. Dadi sampean sedina ping 5 padha karo ero pangeran iku sampean apes, ero sampean iku butuh napa? Pemasukan kada karena pengeluaran sampean banyak. Sampean dosane akeh wiritane males. Dosane akeh sembahyang rasa-rasa. Ki sregep gak apa-apa, sekolah niku daplek kok gak apa-apa sing pinter ya. Lah ngoten iki. Kula ben sekolah niku gak tau mlebu. Lho gak percaya kula masih SMP SMA saulan mlebu sepisan. Tapi gurune mboten wonten sing kandhani. Mboten nyeneni. Tapi kula nggih mesti iso ngoten. Wong kula masih gak sekolah jadi bukune arek-arek kula waca ya. Wadhe masih ujian nggih saged. Mboten diapa-apa. Malah suwe sekolah ngoten ngene kantin lah kok lek nang kantin ya jajan. Jare gurune iku ojo dikandani iku wis pinter, wis iso iku. Nggih sekolah iku murid sing gak iso-iso iku. Nek iku wis gandhek dituntun wis iso mlaku dhewe lho ngoten yen guru. Nggih. Sakniki mboten. Gurune kan guru absensi. Apa meneh ana martabahe teko apa beres iki. Nek sing akeh dadi ngoten niku. Nggih, sarjana absensi. Jadi kemampuane mboten wonten. Nggih. Terkadang dewange sogokan nggih sing penting lho. Nggih. Ya Allah. Nggih. Jadi kaya ngoten kok niku ndablek kok gak apa-apa. Paribasane iki kasar-kasarane Imam Al-Ghazali. Nerangno dawuhe Kanjeng Nabi, kok niku lek kon sedina dosa ping 70 tobat ping 70. Lek kon dosa ping 100 tobat ping 100.
walaupun bolak-balik ngoten. Tapi nek iso yo aja ngoten. Lek pas mari dosa durung kadike kesempatan tobat lak benjut sampean. Iya lek pas mari dosa si urip mari ono tobat mari ono mati sik enak. Lah kula nglakoni dosa ping 1000 tobat ping 1000. Wah meneh tak nglakoni 1000 maneh. Umpama durung sempat tobat terus sampean mati. Ya Allah. Lho, kan benjut. Nek iso tahan dene gak iso wis kepleset kari tobat. Janji gak baleni maneh sampe kok. Dene kepleset langsung tobat. Aja kate ngenteni meneh. Sebab mati niku tekone gak kondo. Idza jaa ajalu la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim. Jadi Allah roh sampeyan niku butuh pewewe sing akeh. Biiqbali kelawan madhepe Allah perlu diperhatikan selalu sama Allah alaika ing atase sira wa mujahadati wa muwajahati lan madhepe Allah laka maring sira bima kelawan barang tuhibbuhu kang demen sira ing ma Allah roh sampeyan butuh diperhatekno Allah roh sampeyan butuh disayang Allah roh sampeyan butuh dicintai makane Allah ngekei buka lebar-lebar didep Allah pewewe Allah dicintai Allah didekek nang jero sembahyang mula siapno awakmu lek kate sembahyang buahan pikiran-pikiran liya sing khusyuk sing anteng sing sabar karena di situ Allah membuka semua hijab 70.000 hijab dibuka sama Allah kita langsung koneksi kali Gusti. Nah Allah menyambut itu membalas hadapan kita sesuai dengan sapiro tingkat khusyuk sampean, sapiro tingkat sabar sampean, sapiro tingkat anteng disambut sama Allah. Lah lek kedep Allah sampean kelayapan ya pangeran mboten kedep, lah eman. Padahal hijab ini dibuka. Oh, makanya disiapno oleh SKT sembahyang, pikiran-pikiran penggawean, pikiran itu DKN kabeh dhisik. Mula sampeyan dikon siap-siap nggih, disunahkan sebelum kamu berangkat sholat bersiap sih setengah jam sadurunge budal siap-siap aduso bebersih wudu terus berangkat sing tenang teko omah Mas supaya awakmu iku salat iso kan mboten mikir penggawean, mboten mikir itu lho ngoten perlune nggih. Jadi salat itu media atau kesempatan kita mendapatkan nggih anugerah yang besar di situ. Napa niku ridane Allah, sayange Allah, perhatian Allah, cintai Allah, pemberian Allah itu ada di dalam sholat. Nah, lalu sampai sepelek sampai gak khusyuk, ngantuk, gak sembahyang nih, kesel kabeh, ya kalau apa oleh mediti. Sakpiro akeh sampean sembahyang tergantung sakpiro khusyukmu, sakpiro tenangmu, sakpiro sabarmu ya. Ane aja beruneng nek ngadep Allah iku sing tenang, sing anteng, sing sabar. Fakasar mongko ngake-ngakeaken sapa Allah amdadah ing pira-pira peparinge Allah. Ya lafaz amdadah iku bil fathi lawan di fathah hamzah. Madad iku pitulung pemberian madadun jamae amdadun. Ya lafaz amdad iku jamu madadin jamae lafaz madad. Napa madad iku iki kanggo salik. Nek kanggo salik wong sing kepingin usul nang pangeran, madad iku maknane sirri saking Gusti Allah dikei ilmu, dikei makrifat. Lalek madad kanggone wong awam duduk salik, wong sing gak kepengin usul nang pangeran, nek kepengin ganjarane tok. Sing dimaksud madad niku ganjaran.
Mangkane wong lek sing ngomong niku wong awam, ganjarane gedhe niku wong syariat. Nek wong hakikat niku supaya kita niki dicintai pengen cedhek kali mboten mikir ganjaran. Sing dipikir ilmu, makrifat, sirri. Makanya istilah wong hakikat itu taqarrub ila mendekatkan diri, bukan mencari pahala. Lek awam ibadah boleh ganja, lek wong saleh supaya nyedhek nang Allah, dicintai Allah. Lek wong sing makrifat supaya Allah wonten tok sekali Allah mahabbah ridho cedhek niku nilang kabeh jenenge tahaqquk hakikat niku mek Gusti Allah. Wa yaqtai abdan iku al asraru pira-pira sirri wal ulumu lan pira ilmu wal ma'arif lan pira makrifat allati kang taridu kang teko apa allati ala qalbil musolli ing atase atine wong kang salat sing salate jaga tata krama lahir batin. Jadi wong sing dikei khasiat niki, dikei madat, kei ilmu, kei marifat, kei asrar niku wong sing salat lahir sing kata wong niku lahir tok gak dipenuhi. Lahir niku nggih sampean wudune bener, sampean sopan, ambune wangi, kelambine rapi, madepe lurus rapet. Lho niki tata krama. Sampean semangat, sampean ana ilmune. Lho niki jenenge tata krama sing dipangan halal. Lho ana tata krama batin. Sampean kudu ikhlas, kudu khusyuk, kudu sabar, kudu ngakoni sembahyang iki kabeh semata-mata hidayah pitulung saking Gusti. Lho niki lek loro baru oleh anugerah. Faja'ala mongko dadekno sapa Allah amdadal khamsina ing pira-pira pewewe 50 fil khamsi didekek mek 5 dadi madad mestine didekek nang jerone 50 tapi sampean boten 50 cukup 5. Nah niki babe ini bukti Allah Maha Pengasih dan Pemurah kepada hamba-hambanya terutama umat Kanjeng, dan Allah Maha Penyayang. Napa penyayang? 50 didadekno 5. Allah murah, pengasih, ganjarane mestine akeh niku kanggo 50 tapi mboten ganjaran 50 mek dikekno nang ngene sampeyan nglakoni 5 niki murah pangeran. Mangane ojo protes, ojo ngersula, sampeyan kudu syukur terus nang Gusti Allah. Wa hadza utawi iki madhab iku binisbati kelawan disendekno lil muridi keduwene murid. Dadi madhab itu istilah kanggo murid. Nek kanggo wong awam, wong syariat jenenge sawab. Sawab niku ganjaran. Nek wis wong tarekat niku ngomongke madhab. Nggih, madhab. Nah nek wong awam, wong syariat sawab, ngerti sawab besar nggih. Sawab niku ganjaran. Ini ganjaran gede untuk wong awam. Nggih, nek wong salik madhab. Nggih, madhab niku pitulung, bantuan, peparing. Niku wis kepingin usul namanya. Iki beda istilah. Jadi di sini kenapa ya usulnya pakai amdada, kok gak memakai aswaba? Allah ngakeno ganjarane kok mboten-mboten. Karena kita ini dituntun kiai musonet bagi mereka-mereka yang ingin sampai kepada Allah. Niki dituntun karena beliau orang yang al-wasilina ilallah. Beliau orang yang telah sampai kepada Allah. Ditutupno teori ini dengan sampeyan kilo. Sembahyang itu media sampeyan, munajatmu, tempatmu menyampaikan terima kasih cintamu kok lewat sholat. Sholat ini
bentuk pengasih pengen 5 dadi 50 dadi 5 ganjaran 50 mek didekek nang lho niku dituduhno. Makane coba sembayangmu terus lakukan perbaikan dari waktu ke waktu, tingkatkan kualitas sholatmu. Mudah-mudahan panjenengan kabeh diparingi usul kali Gusti paringi sabar ngadepi ujian iki nggih, lan mugi-mugi tetap istiqomah sampai pejah dalam iman dan Islam serta ihsan kita. Mudah-mudahan amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa Demikian kurang